Hi Akashvani Kohima, kang 2023 tsadi sümsümcho thüre thünye, kudinye nyangnyang pikya rütsi münga rüza iraba münga chide, ihsa Sangtam thapche dikehre, yusi chara atsala anar, akudi dongdi yusi. Supreme Court nü electoral bond anyingchoda thrada balang, yukharü pümchi arüh münganü, athracho khyangchiba nengdang müdhesohcho. Minister of Women Resource Development and Horticulture, Salhoutuonuo Kruse nü, Nagarüti kuthsaba nguchilang, nguchi nyichonü aparü changchang thsanang, nguchi thsathsati sü khyüchonung atsada nengdang yocho. Ko Nagaland Board of School Education nü class 8 ko 9 final examination yo phase anyüba atsatsi khyanung nengdang züde chicho. Yusi apüm atsiatsa. Supreme Court nü Constitution Bench yukharü pümchi münga khyang political funding nengdang electoral bond anyingchoda scheme thradaba nengdang khyangchinü petition chonü liba nengdang müdhesohcho. Chief Justice of India D.Y. Chandrachud nang hiba khiyu tsü tsadi sümsümcho sangre nyümong nyithingnung lileba müdhesohcho. Atsicho la nyithingbalang Senior Advocate Prashant Bhushan nü khiyu tsü 2024 general election nengdang electoral bond scheme müide nang athrongcheh khyanung thsadaleba yocho. Athracho chobalang electoral bond scheme tsü khiyu anyecha chekenang political parties nü amükap donation nguchi ko suro nyitsarütinü parties ku kuthsi funding chobala müdhenung aling mümishaba hiri khiyu nengdang nyithingnung lile. Western Angami müdüm lanang nyitsarü yürüpa kehnang Skill Proficiency Management for Building and Other Construction Workers, Advanced Training of Trainers, TOT, 2022-23 yo akhudiba level training khyonü thsamcho. Arüh khyang, tsadi sümsümcho takulanü dikeh, nyükhi khüdu nengdang, kukülüpang, tiling ko electrical nguchiti nengdang khonoma yanglanang anyichoba chacho. Hiba training tapche tsang, Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWB nang sponsor thsacho ko Zyronic Initiative Society, ZIN nü nguchi anyichoti chacho. Minister for Women Resource Development and Horticulture, Salhoutuonuo Kruse tsang, akhangdi thapchila shirü atungti thsa yuchonü licho ko apakyanü skill development training yo atsata nengdang chomüchicho. Thsakhagüm nguchi aning khüdula changkanü thamro yacho changdanang, Kruse nü Nagarüti nengdang aparü changchang thsa nguchi müdhenü akang linung tsü tsatap atsata kangpehkoba yocho. Khode nyükhüdu tsata nguchi ko nguchi yangthsa müdherünang palu nengdang achingcho langsü khangru jüreba yocho. Trainees rünü anyichoba yo chingtrang akhudiba thamcho nengdang kose chonü lide apakyanü hikhu nyichonung mahkhang mülichinung müdüm khürü likhanglang tsap müdhe throchehnü nguchi khangchehnü nguchirü thsanung nengdang changdanang ko hikhu bekhu anyichoba lasang kyekehnang nguchiwünung yocho. Chubayanger Aier nü thsakhagüm ku anyitsarü nengdang anyichoba training ti chonü royale tange müyurütinü sü nyichonung khyanglang longtsungba linung thsadaleba yocho. Aier nang Nagaland yanglizala construction nguchiti tsü apüm yula nguchichi müdüm atiu lile ko kuthsabala tsichang mükiba münga tsü kuthsarüti khyang jüreba müdhesohcho. Zynoric Initiatives yo Chairman Richard Bello nü hiba training tsü District Administration ko Line Department te sako ayoroda ku chehchonü khereba müdhesohcho. Training chai chingke trainees ti tsü Labour Department pohki aning thrayonung lile. Bello nang hiri anyichoba thapcheti tsü kuthsi amii adrong thsange anga amükangnü jüreba yocho. Trainees ti khyang thsamüsunü lide palu chai saying arase bekhyah ko kuthsi amii nyichehnü arüh yo uniform jingki khyang chingringchonü bekhu azikeh nengdang nguchinung yocho ko atsata ko atro tsatacho lang throze jünung atsaptsi jücho. Nagaland Board of School Education, NBSE nü class 8 ko 9 final examination yo anyüba phase atsatsü cholacho sangroilanü dikehnung züde jücho. class 8 ko takurü yo atsa tsitsang chingyungcho keh lanü changkanung. NBSE nang NBSE pohki thrayonü lirü private schools apüm te class 8 ko taku nengdang phase anyüh atsa tsi khyünung liba tsang board nü athong ngucho aichi khyünung müdhesohcho. NBSE nü school apüm te Nagaland Heritage Studies, English and Local Dialect, Life Skill Education and General Knowledge hiri tsang internally khyünung müdhesohcho. Board nü akhi kudi te consolidated marks tsüko result tsang phase khüdu ko phase anyüh atsa tsi nengdang board yang portal lang chingyungcho 18 apohki nü chichanung müdhesohcho. NBSE nü mütozah examination routine chungnü liba tsang mümülichinung mahkhang müdheminung eba müdhesohcho. NBSE nü alüm thüre exam khyünung yo cancellation mahkhang nyüthro themicho thsakhang yusi thrawati lanü müdhesohnung eba yocho. Hi Akashvani Kohima kuh mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsang News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sang nyinung konung. Chief Minister Neiphiu Rio nang tsüti sümsümcho 18 nyümong line department apüm ko sectoral departments yolang Secretariat Conference Hall la Hornbill tsüti 2023 khyünung nengdang yulümta linung müdhesohcho. Chief Secretary J Alam nang athracho chüro chocho lang tsiyonü lirü apüm te mülaphepü yulümta la rozehnung müdhesohcho. Chairman Committee on Public Undertakings Imkong L Imchen nang Comptroller General of India report yo oral evidence cum adoption meeting yo examination nengdang tsüti sümsümcho 18 nyümong linung müdhesohcho. Nagaland Handicap Finance and Development Corporation, Nagaland Industrial Development Corporation Limited, Nagaland Handloom and Handicrafts Corporation Limited under the Department of Industries and Commerce ko Department of Geology and Mining hiri tochungti lanü khioti te yulümta la rozehnung müdhesohcho. Imchen nü mütozah administrative heads of department, heads of department hütsü yolang department ko corporation yo managing directors ti te hiba yulümta la committee bete atsi atsa yuzi ko hütsü chah lake atsata achibiti zehnang mülaphepü rozehnung müdhesohcho. Nyümong khüdu Road Bicycle Rally, Rally of Phek tsü cholacho müyü nyümong Phek District kang thanyang chungcho amüdhethsa khyünung lile. Golden Jubilee Committee chah nang amüdhesohba chochoba la hiba rally tsang Glory Peak fütsüro lanü tikehnang Phek Town la changkanung müdhesohcho. Rally lang akang 18 ko amilangrü nengdang khangthunü lile. Committee nü hiba thapcheh nengdang registration tsang Kohima, Dimapur fütsüro ko Phek yo athrocheh müdümti lanang khyünung konung ko tsüti sümsümcho sangre tsang registration yo achangka nyümong thsanung müdhesohcho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi khüdubi thalure. Supreme Court nü electoral bond anyingchota thrata lang yukharü pümchi arüh münganü athracho chonang khyangchiba nengdang müdhesohcho. Minister for Women Resource Development and Horticulture Salhoutuonuo Kruse nü Nagarüti khu kuthsaba nguchilang nguchi nyichonü aparü changchang thsanang nguchi thsathsati khyüchonung atsata nengdang yocho. Ko Nagaland Board of School Education nü class 8 ko 9 final examination yo phase anyüba atsatsü khyünung zatechicho. Changyang nengdang yusi hilanü changkare ade nührünü chanilarü sepungla khu Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.